be dan ni gael fel, fel CAP, dan ni wedi rhoi i'r Ewrop yn y tro cynta. Ond be dan ni gael i fewn fel CAP, tyna ddim cyn gymaint a Ffrainc. Dan ni fel, ble oedd wedi wneud o, colli y rebate i trio dweud i pobl Ewrop yn dweud, OK, dan ni colli y rebate, be dan ni eisiau wneud wan, i newid y CAP. Ond Ffrainc yn dweud, o na, na, na ni ddim newid o tan 2013. Iawn, yr economi, dyna beth mae'r pleidiau gyd yn canolbwyntio arno ar hyn o bryd yn ystod yr ymgyrch yma. Pam yw UKIP yn wahanol? Pa, beth sy'n neud i chi'n wahanol i'r pleidiau eraill? Dwi'n meddwl ydy, os fydd pobl yn clywed mwy o faint o arian sy'n wedi mynd i Ewrop, fel oedd Lord Rannoch yn dweud heddiw ynte, oedd bron 6 biliwn, ynte? Yn UKIP 1, os da ni cyfru faint o arian sy'n mynd ymlaen a da ni colli allan, dyna amser i mi feddwl o i pobl clywed mwy am pa da ni, be da ni'n neud. Pa da ni gael y holl rheolydd yn dod allan o Ewrop a costio mwy. Fi fel ffarmwr, dyna chi un example ynte. Da ni fel, yn Saesneg, defranchised. Da ni pob dim, pob o rheolydd yn dod syth i Ewrop, a allan o Ewrop, a da ni ddim yn cael ddim un gair. Ond costus ni. Un o prif polisiau eraill chi, bydde cael gwared ar y cynulliad, ond mae arolwg yn barn, yr opinion polls yma wedi dangos yn ddiweddar bod tra'n fwyaf pobl eisiau cadw'r cynulliad a rhoi mwy o bwerau i'r cynulliad. Felly pam ych chi eisiau cael gwared diddymu'r cynulliad? Yna chi un peth arall. Tydy pobl y wlad ddim wedi clywed faint o arian sydd gan i wario yn wastad gan y cynulliad. A da ni feddwl, beth i pwys i gael 40 o AMs a eilet synodol senyddol o hefyd yn San Steffan. Yr ateb ydy gael y ffwrdd i'r cynulliad a gael pobl sydd wedi cael fel aelod senyddol yn San Steffan o Cymru i aros yma yn Caerdydd. Diolch yn fawr. Felly, mewn tasau synnydd grog, tasau hyng Parliament yn digwydd yn yr etholiad yma, pwy bysech chi yn hapus i gydweithio gyda? Wel, nynnu chi peth yn te, os da chi weld y manifesto ceidwadwyr, maen nhw wedi dwy'n rhan mwy'r manifesto o'n ni. Os da chi'n clywed yr argwydd y rannoch yn dweud y bore yma, am pwy pwyntiau, wel mae ceidwadwyr wedi gwneud yr un pwyntiau. Wrach, bydd well i ni gweithio efo nhw. Ond, i dweud i nhw, da ni eisiau referendum. Hwnna di peth gola. Ac yn ola, pa mor hyderus i chi yn yr etholiad yma? Pryderus? Well, hyderus, confident. Oh, well, dyna chi. Mae yna rhai llefydd, wrach, mae yna siawns i ni mynd ymlaen. Ond mae yna 50-50 dwi'n dweud am y peth, ie? Gobeithio fel hyn, ie. Diolch yn fawr. Mr Williams, diolch yn fawr iawn.